Llun, Mei Gwynedd, Rhan 4! Okay, so fi ddim yn actually gwybod ble fi'n mynd gyda hyn, ond fi jyst moyn i hwn basically just bod yn fel for the memes, achos, I mean, os fi wedi gwneud 2 rhan ar gyfer hwn, fi moyn wneud 2 ar gyfer yr un yma, a hefyd mae jyst yn haws i upload rhywbeth sy'n fel 6 munud yn lle fel 12, so, yeah. Fi credu fi'n mynd i wneud fel time-lapse o'r gwallt a just cael bach o lols. Fi newydd cofio bod fi dal yn wedi bwyta breakfast fi eto, so fi mynd i cael hynna nawr a wedyn parhau. Fi wedi gorffen y llun o Mei nawr. Fi wedi mwynhau fy hun loads yn neud hyn. Mae dad fi newydd prynu pedals newydd, so fi'n trio rein am mas. Newydd dod nôl o gig cerddor fe ukulele a oedd e'n loads o hwyl. Yr llun yma wedi bod yn chwythu lan ar social media. Mae'n insane. Literally, fel sai ar Facebook, ond oedd Mei wedi dangos i fi ar ddydd Mercher, wedi cael 167 o likes, loads o comments. Honestly, just like tiny bit tempted I cael Facebook, just I cael fel bach o nose arno fe. And yeah, na, literally fel, hyd yn fel loads o pobl, actually fel, loads o pobl ar Twitter yn hoffi loads o pobl ar Instagram yn hoffi yeah. A nawr amser am can bach. Pre-warning, mae bach yn isel I llais fi, so... Tynnu un traed allan ar o'r llall nôl fewn Fi ddylwn gau fy ngheg ond fi'n cael gormod sbyn Blwyddyn beth, bydd caffi'r a fydd e'n efo fi am beth gyda'r penglog uwch O fe'n ei hwylio'r môr dim ond I weld y gwyn Breuddwyd beth, bydd caffi'r a fydd e'n efo fi am beth Cadwa trysarau drud ag unrhyw beth o werth Ydan yn ddau un byd yn dy galon mae dy nerth Breuddwyd beth, bydd caffi'r a fydd e'n efo fi am beth
Tim fel syniad gwell neithiwr. 36 kazoo, by the way.